Huria ni Tuhanta, parsaoranta partangiangan di borngin on, na di bagas joro on dohot na di bagas na be, na mandohoti secara live streaming. Andorang so tamulai partangianganta, parjolo ma hita martangiang di bagasan rohanta be, tapaunduk be ma rohanta, martangiang ma hita. Amen. Marende huria ma hita sian Buku Ende nomor 10 ayat 1 dohot ayat 2, di ayat 2 rim ma hita jongjong. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pardenggan basa do Jahowa, tau partanobatoan di ari hagogotan, jala ditanda do angka na marhaposan tu Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na songkal jala na bonar. Dialo Ho do na ginjang marroha, jala dipatimbo Ho do na serep marroha. Alani, hupangido hami tu Ho, sai ramoti hami, asa unang jungkat hami, unang ginjang rohanami. Alai, togutogu hami marhitehite Tondim, asa unduk, serep, tobok, jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Marende huria hita sian Buku Ende nomor 501 ayat 1. Hata ni Debata turpuk epistel di partangianganta, i ma na dienet sian buku Psalmen, bindu 139, mamungka ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 6. Tajaha ma marsingkat sorin. Ale Jahowa, disulingkit jala ditanda Ho do ahu. Sai diboto Ho do manang na hundul manang na jongjong ahu, gari sian na dao diantusi Ho do pingkiranku. Manang mardalandalan, manang modom ahu, disege Ho do ahu, jala tangkas do diboto Ho angka dalanku sudena. Ai ndang adong nanggo sada hata di atas gilangku, tongon do ale Jahowa, diboto Ho do sudena i. Tole sian pudi, tole sian jolo, dihaliangi Ho do ahu, jala dilinggom tanganMu do ahu. Tung marsuruku do parbinotoan sisongon i di ahu, matimbohu do ndang hadongdongan ahu. I do sahat ni turpuk i, martua ma na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende huria hita sian Buku Ende nomor 267 ayat 1 dohot ayat 2. Asi ni roha dohot dame ma di hamu sian Tuhan Debata Ama dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu amanami, inanami, hata ni Debata na marsaringar tonga-tonganta, i ma na tarsurat di Evangelium si Lukas, bindu 14, mamungka sian ayat 25 sahat tu ayat 33, didok songon on. Alai torop do halak na mandongani ibana, jadi umosor ma ibana, ninna mandok nasida. Ganup halak na ro tu ahu ndang tarbaen gabe siseanku, ia so dihasogohon ibana amana, inana, na niulina, anakkonna, hahaanggina, dohot angka ibotona, ro di hosana sandiri. Ndang tarbaen gabe siseanku halak na so manuhuk silang na tu ibana, laho mangihuthon ibana. Ai ise hamu na giot pajongjong palas-palas, na so jumolo hundul mangetongi sipalaohononna tusi, manang na tuk laho patulushon, unang dipauli jolo ojahanna, hape ndang tuk gogona pasahatonsa. Gabe surahan ni sude halak na marnidasa ibana. Dohonon nasida ma, di halak on do pajongjonghon, hape ndang adong bahenonna pasuthon. Ise raja na borhat marmusu mangalo donganna raja, na so jumolo hundul mamingkiri, manang na tardompakhonsa mardongan saloksa soldadu alona i, na ro manahopi ibana mardongan dua loksa. Alai anggo so tarbahen i, suruon ma pangulu, binsang holang dope musu i mangido pardamean. Hamu pe ndang tarbahen agia ise hamu gabe siseanku, anggo so tartadingkonsa nasa na di ibana. I ma sahatna. Di hamu angka dongan, ia do di sada tingki angka parhauma na i Tarutung manuan lasiak manang cabe. Ala timbo do arga ni cabe taon sebelumna. Jala godang do angka na mangomo ala ni lasiak i, arga ni lasiak i. Gabe sude ma manuan lasiak sian Sipolon sahat tu Pansur na Pitu. Hape dung panen, sude angka lasiak i turun ma arga ni lasiak i manang cabe. I do di hukum ekonomi, semakin banyak barang, maka akan semakin murah barang tersebut penyediaan. Supply and demand. Nah, molo godang do angka barang i, ate, gabe moru, lam langka barang i, gabe arga. Moru ma arga i. Gabe rugi ma angka na manuan lasiak. Na bodari binereng televisi, barita di televisi, godang do angka na antri di pom bensin manang SPBU. Ala adong barita naek nama Pertalite, ate, naek nama bensin. Sude ma marudur-udur ma angka parmotor, parmobil, antri laho manuhor. Jala tradisi do on, molo naeng naek bensin, tor borngin na i, tor marudur-udur ma mobil, antri sude, ala naek tarhilala ninna. Hape sahat tu borngin on ndang naek arga ni Pertalite. Na moru do Pertamax Dexa de, dohot solar. I do na moru, i na timbo argana. On ma na nidokna latah. Ate. Latah. Ala dibaen halak songon i naeng ma binaenna. Hape ndang sesuai ekspektasi manang na nihirimna. Godang do ngolu ni halak na latah, ikut-ikutan di bagasan ngoluna. Songon na martas na biru, sude martas na biru. Ate. Na jolo, so ndang huboto, anggo ulos, ate, angka ina, dison do diselepangkon ulosna i. Dung pe taon 2000-an, nga adong model, ate, tor diebangkon ma ulosna i. Latah ma on sude sahat tu desa-desa songon i, ate, mambaen songon i. Ala model, role model, mengikut-ikut model. Ngolu on ndang na latah. Mangihuthon Jesus ndang gabe na latah hita. Kristen hita ndang na gabe latah hita Kristen. Bukan ikut-ikutan. Mengikut Jesus bukan ikut-ikutan. Marminggu hita bukan ikut-ikutan. Mendengar firman Tuhan kita bukan ikut-ikutan. Ala mambege, ate, songon nuaeng on godang do barita. Sude paimaimahon barita i, pagi, siang, sore, taringot tu si polisi i, ate, si FS dohot si PC. I do, sude diboto angka inaina do, diboto angka ina do. Ate, barita i. Ndang na gabe latah hita mamboto i. Belajar hukum boleh. Di situ kita belajar tentang hukum, belajar tentang kehidupan. Mengikut Yesus adalah dengan dasar kesadaranta sandiri. I do didokkon Tuhan Jesus di turpuk on, ndang gabe latah hamu. Naeng gabe sisean Tuhan Jesus, ndang gabe latah. Sotung ia ripu mangihuthon Tuhan Jesus, adong keuntungan. Mengikut Yesus akan menjadi kaya. Godang angka parjamita na songon i. Ate, molo lehon parsapuluan, molo lehon tu huria hepeng, molo aha, adong do balosna, mamora ho. Nah, i ma nidokna teologi sukses. Bukan. Bukan. Mengikut Yesus tidak seperti itu. Mengikut Yesus memikul salib. Menjadi murid Yesus berarti bersiap untuk menderita. Gitu. Boasa halak naeng gabe polisi? Ala dibereng, wah, kehidupan seorang polisi itu pasti mewah, pasti enak. Gitu. Boasa halak naeng gabe pengacara? Wah, kehidupan pengacara itu enak, ada punya mobil, punya apa, kaya. Kenapa orang mau jadi PNS? Ala dibereng imana pejabat-pejabat, wah, disediakan mobil untuk ini, untuk itu. Apakah seperti itu? Menjadi seorang pejabat, menjadi seorang pemimpin, walaupun itu cita-cita, dia siap. Semakin tinggi pohon, maka semakin keras angin akan menerpanya. Semakin tinggi keinginan orang menjadi sesuatu, semakin berat cobaannya. I do didok Tuhan Jesus nangkin, naeng mangihuthon Jesus, ganup halak na ro tu Ahu, ndang tarbaen gabe siseanku, ia so dihasogohon ibana amana, inana, na niolina, anakhonna, anggina, dohot angka ibotona, ro di hosana sandiri. Mengikut Yesus adalah terancam di tingki i. Siap meninggalkan orang tua, siap meninggalkan ibu, siap meninggalkan istri. I do didok siseanna. Terancam, alani aha terancam? Karena ajaran yang baru pasti ditolak. Setiap ada ajaran baru, pasti ada penolakan. Nuaeng on do hita, negaranta negara hukum yang menjaga, mangalehon, ate, hak-hak kemanusiaan, hak untuk percaya, kebebasan untuk berpercaya. I do konstitusita mandok songon i. Kita aman untuk beribadah, kita aman untuk berdoa. Alai di tingki i ndang boi. Mengikut Yesus, ate, manang tu dia akan terancam gabe sisean ni Jesus. Godang do songon i. Naeng gabe sintua ahu. Ate, maralo ma tu inanta i, maralo ma tu amanta i. Naeng melayani di gareja. Ni, maralo ma tu bapakna. Ahu naeng gabe paduan suara di gareja. Tu aha? Aha ma pangomoan sian i? Ndang gunana si. Naeng angka remaja, ate, amang inang. Wah, paloas hamu do sermon remaja, angka ianakhonta di gareja, berdiskusi, ber-PA, menelaah Alkitab. Ora, ora, ndang ringkot. Ndang gabe di gareja i. Ate. Sarjana ho. Tumagon ma tu bimbel ho laho. Anggo si marsiajar, asa dapot ho do perguruan tinggi negeri. Godang songon i angka natoras mandok. Alai naeng mengikut Yesus, mungkin akan dia akan Berantem dengan mamanya, berantem dengan bapaknya, berantem dengan kakaknya, dan mungkin berantem dengan istrinya. Sebuah sikap untuk menjadi murid Yesus. Menjadi murid Yesus bahkan meninggalkan hosana. Dia siap melawan. Na jolo, angka misionaris na ro tu tano Batak, terancam do ngoluna. Alai pos roha nasida, ditinggalhon nasida do keluargana di Jerman. Ditinggalhon nasida do keluargana laho mamaritahon barita na uli, nang pe terancam ngoluna. I do na di igil ni Tuhan Jesus gabe siseanna. Angka dongan, godang do na kecewa mamereng perjalanan Tuhan Jesus di tingki i. Boasa? Ala dirimpu nasida haroro ni Tuhan Jesus songon Mesias, laho paluahon nasida sian, ate, laho paluahon nasida sian penjajahan Romawi. Inilah raja, inilah Mesias, songon si Daud i, mengembalikan kejayaan ni bangso Israel di hatiha i. Hape ndang. Tuhan Jesus ro ndang laho mangalo bangso Romawi, ndang mangalo pemerintahan Romawi, mangalo harajaon ni portibi on, mangalo harajaon ni sibolis. Kecewa, ditinggalhon ma angka halak yang tadinya, yang awalnya mengharapkan itu. I do didokkon Tuhan Jesus. Ala ai ise hamu na giot pajongjong palas-palas, na so jumolo hundul mangetongi sipalahononna tusi, manang na tuk laho patulushon? Mempersiapkan diri. Mempersiapkan diri. Sebelum melakukan sesuatu, mempersiapkan diri. I do adong pepatah, pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian, tidak akan berguna. Sekarang, persiapkan dirimu untuk menjadi murid Yesus. Persiapkan dirimu laho gabe pelayan ni Debata. Adong songon i, amang. Ilustrasi do on. Adong sahalak ama. Holsoan imana di gareja HKBP. Ala sai adong iuran bulanan. Maos, olat hepeng, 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 ninna. Iuran bulanan. Pinda nama au, imana. Pinda ma imana. Laho ma imana tu gareja karismatik. Dibereng imana, ba ndang adong iuran bulanan disi. Ndang adong iuran taon disi. Marminggu. Ba tabo do aha. Hape dung di bagasan imana, sai marjamita i ma angka parjamita. Ingkon lehononmu do parpuluan i. Ingkon lehononmu do hepeng. Ingkon lehononmu suda. Nah, bah, tong do hape hepeng. Las rohana. Tinggalhon HKBP, mulak tu HKBP muse. Maila imana. I do, maila imana. Laho imana tu Katolik. Ah, tu Katolik nama au. Katolik, sian Vatikan do, adong do bantuan. Bagas rohana. Laho imana tu Katolik. Hape masuk imana tu Katolik, gereja Katolik. Nah, memang ndang adong angka taringot tu hepeng. Alai sada tingki adong ma pembangunan. Ditagi ma tu ibana pembangunan. Bah! Hepeng do hape Katolik on, nirimpu ndang adong nga hepeng, hape hepeng do. Imana. Bagas rohana. Ah, ndang hasea Kristen on, olat hepeng do. Rusak hepeng, HKBP hepeng, karismatik hepeng, Katolik pe hepeng. Tumagon do nian bariban na marukit-ukitan. Nah, laho imana, so adong hubereng durung-durung isi, ndang nga. Ninna tong kan. Laho imana tu gabe haporseaon na asing. Hape masuk ma imana. Ndang memang laho imana tu rumah ibadahna i. Ba ndang adong memang pandurungon. Ulana alai satingki ro ma di kantorna. Aha do goarna i, 2,5%. Ba, aha na i, songon nazar-nazarna i, ate, zakat, ya, zakat 2,5% dari pendapatan. Sian i ma, amang, sude do hape ingkon hepeng bagasan ngoluna. Nga, na marugama on. Gabe ndang marhaporseaon be ibana, tinggalon imana ma sude. Alai, ya, amang hahadorongan, ala proyeksi ni imana duniawi. Proyeksi ni imana, pikiran ni imana, hal-hal yang duniawi, di luar ekspektasi. Mengikut Yesus bukan persoalan uang. Menjadi murid Yesus, memikul salib, ate, dia harus berani. Perhitungkan. Kita perhitungkan. Sekarang tapausur-usur ma jo. Boha do pengalamanta ndang gabe mangihuthon Kristus. Yesus, Tuhan tidak pernah mengatakan kemudahan. Gitu. Gampang, jalan lurus. Tidak. Tapi Tuhan menjanjikan kepada kita sebuah kekuatan. Allah, Yesus datang ke dunia ini, dia datang, dia tahu ada sebuah penderitaan yang akan dihadapinya. Gitu. Itu didokkon Tuhan Yesus di Taman Getsemani. Ale Amang, molo tung boi, palua ma panginuman on sian ahu. Palua ma panginuman on sian ahu. Alai ndang lomongku na saut, lomom do na saut. Ndang lomongku na saut, lomom do na saut. Artinya apa? Dia sudah mengambil keputusan untuk siap menderita. Alai dipargogoi Tuhan i do, dipargogoi Ama na di banua ginjang i do imana. Bayangkon penderitaan na niadoponna. Dihina, dicerca, disiksa, songon i. Anggo hita ra ndang pola songon i ra penyiksaanta. Paling-paling angka na di kantoran, ala silang i ate. Nah, ala silang i di naik jabatan, nggak bisa, tora diskriminasi terhadap orang-orang yang ingin kariernya. Alai molo nga bintang, bintang do i. Gitu. Amang inang, ndang pola hita. Kalau Tuhan sudah berkehendak untuk naik, itu pasti naik. Kalau Tuhan sudah berkehendak dia harus duduk di situ, dia harus duduk di situ. Ndang pola mabiar hita. Alai unang, ate, naik jabatan, naik kedudukan, alani money politik. Dan dia akan hancur dengan uang itu juga. Godang do angka pejabat-pejabat songon i. Ate, asa naik hundul ibana di sada hundulanna. Ate, angka kepala-kepala daerah. Wah, dengan memberikan uang dengan apa. Hape, nga habis be hepeng, nga boha bo mulak hepeng on. Aha na terjadi, paulakhon, tartangkup. Kejahatan akan hancur dengan kejahatan. Alai kebaikan akan terangkat oleh kebaikan. Mengikut Yesus juga situ kita harus perhitungkan matang-matang. I do didokkon nangkin, ise ma, ise raja na borhat marmusu mangalo donganna raja, na so jumolo hundul mamingkiri, manang na tardompakkonsa mardongan saloksa soldadu alona i, na ro manahopi ibana mardongan dua loksa. Alai anggo so tarbahen i, suruonna ma pangulu, binsang holan dope musu i mangido pardamean. Seimbangkan. Kalau kita mau jadi pimpinan, kepala daerah atau apa, pejabat, pikirkan, siap enggak? Ndang holan siap mental, ndang holan siap materi, alai siap di haporseaon, godaan yang luar biasa. Gitu. Adong adagium ate. Power tends corrupt, absolute power, ya kan? Kekuasaan itu yang penuh, dia akan cenderung korupsi. Kekuasaan yang penuh akan cenderung korupsi. Kekuasaan yang penuh akan cenderung mengalami sebuah kejahatan. Tabereng di televisi i, kekuasaan yang penuh di divisi Kadiv Propam, di ibana do manguhum di ibana. Dengan diberikannya itu kekuasaan yang penuh itu, boha do hita? Siap do, ndang holan siap hepeng, siap do, ndang holan siap mental, alai siap iman. Dia tidak melakukan kejahatan, mengikut Yesus. Ia hamu angka amanami, inanami na melayani di pelayanan publik, di pelayanan negara, di pelayanan dia pe. Siap mental, siap iman. Menjadi pejabat negara, menjadi pejabat sebuah organisasi adalah menjadi pelayan. Itu didok Tuhan Yesus. Aku datang bukan untuk dilayani, tapi melayani. Menjadi pejabat negara berarti menjadi pelayan. Menjadi pimpinan artinya menjadi pelayan, bukan menjadi tuan. Di apa? Perhitungkan itu, siap enggak? Gitu. Ndang gabe dilayani ibana, dung jongjong, dung hundul ibana di jembatan i. Pikiri i. Gitu, dokkon. Molo ndang, ambil bendera putih buat pardamaian. Ndang tolapui. On ma kejadian na parpudi, na tabereng. Karena kerakusan sebuah kekuasaan. Hamu pe ndang tarbaen agia ise hamu gabe siseanku anggo so tartadingkonsa nasa na di ibana. Nasa mengikut Yesus, meninggalkan semua. Ate. Inang. Ro tu gareja on, ndang patuduhon arta. I do. Ro tu punguan huria, pelayanan di tonga-tonga ni gareja, ndang patuduhon hamaolon, kepintaran, ate, hajagoon dohot na asing. Datang ke gereja menunjukkan sebagai pelayan Tuhan. I do. Jadi unang boan ate inang ate, korong-korongmu na arga i tu parmingguan. Ate, unang boan cincinmi na hapal i amang. Ate, tinggalhon cincinmi. Unang patuduhon i tu hami. Unang patuduhon tu Tuhan i. Umora dope Tuhan i. Ate, unang patuduhon i hamoraonmi di gareja. Kita datang ke gereja untuk melayani Tuhan. Apa pun bentuknya itu, di semua bersama untuk memuliakan Tuhan. Ndang gabe na marbada-bada. Siap semua. Tarancang di taon on, taon kesehatian, dirancang panitia taon kesehatian, angka kegiatan-kegiatan, dirancang angka parhalado, angka kegiatan-kegiatan, laho membangun huria on. Apa yang Tuhan berikan padamu, berikan kembali kepada Tuhan yang bisa kau berikan. Itu semua adalah untuk kemuliaan Tuhan. Apa pun itu, ndang boi hepengta gogonta tabaen. Ndang boi gogonta hohom hita. Unang hepeng pe ndang mangalean, gogo pe ndang mangalean, dia pe ndang adong elean, di hata-hata sude, di hata panitia, di hata parhalado, di hata sude jolma. Molo ndang boi hohom, biar orang bekerja untuk kebaikan. Biarlah semua membangun, biarlah kita bersama-sama membangun kemuliaan Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Amin. Martangiang ma hita. I ma tutu ale Tuhan, dipaingot Ho do hami gabe siseanMu, gabe sisean na tingkos, sisean na tutu, sisean na sumeahon hosana. Alani ajari pargogoi hami laho gabe sisean na sintong di tonga-tonga ni ulaonnami. Pake ma hami gabe ulaon na metmet, asa marsangap Ho di angka panghobasionnami. Pasahat hami ma dirinami, ngolunami tu tanganMu na badia i. Mangasahon Tuhan Jesus, pasahat hami tangiangnami on. Amin. Marende ma hita, endenta sian Buku Ende nomor 238, ayat 6 sahat tu ayat 7, dung i tangiang pangundianon. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Tuhan Debata Jahowa na marhabangsa di banua ginjang, na hutanda hami marhite-hite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma Tuhan disomba rohanami tu adopanMu na sun na badia i. Ala hupangkilalahon hami dope denggan ni basaM, na tongtong mangaramoti hami, mandongani hami, sian ulaonnami na marragam i, sian nasogot sahat tu bagasan borngin on. Hupangkilalahon hami ma i ale Amang pardenggan basa di pandonganionMi. Boi tarbahen hami Tuhan, borhat hami sian bagasnami ganup mandapothon bagas joroM on, na mangihuthon partangiangan wijk na pinatupa ni huriaMi sisahali saminggu di ari Kamis. Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, di sude pandonganionMi ale Amang pardenggan basa, boi hami Tuhan mangulahon partangiangan wijk di bagasan borngin on, i ma na dihasuhuthon ni ruas ni huriaMi, wijk 20 dohot wijk 21. Sisada pangkirimon, sisada las ni roha hami Tuhan na dua wijk i patupahon parpunguannami di bagasan borngin on. Alani i Amang pardenggan basa, tongtong ma Ho manongtong di bagas rohanami ale Amang pardenggan basa. Jala Ho mian di hami Tuhan, asa hami manongtong mian nang di harajaonMi. Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, nunga hutangihon hami Tuhan hataMi, na pinasahat ni naposoMi tu tongatonganami, nang dipasahat tu angka hami ruas na adong di bagasna be, melalui live streaming sian huriam. Alani i Amang pardenggan basa, lopokkon ma hatami tu roha dohot pingkirannami. Asa i ma na gabe ojahan di bagasan ngolunami. Jala hubilangbilangi ma tong di bagasan rohanami sude pambahenanmu na basa i di hami saluhutna. Ale Amang pardenggan basa, di bagasan borngin on huboan hami di tangiang pangondianannami, i ma di inanami Tuti Adita boru Siburian. Na tongon Tuhan, di bagasan tingki on hona sahit kanker inanami i. Jala tung mansai malungun do roha mambegesa ale Amang pardenggan basa. Jala saonari pe Tuhan tahap terapi kemo ma inanami i. Jala tung mansai dokdok pangkilalaan ni keluarga ale Amang pardenggan basa. Alai molo Ho do na paposhon roha ni keluarga i, tarlumobi inanami Tuti Adita boru Siburian. Unang gabe mandele ibana Tuhan. Alai tambai ma tang ni haporseaonna. Molo pas rohana di Ho ale Amang pardenggan basa, ala didokkon Ho do ale Amang pardenggan basa, haporseaonmi do paluahon ho. I ma nian gabe bilangbilangan di inanami, asa marpos ni roha ibana Tuhan, bahwa Ho do obat na salaga obat, ndang na so adong tarpatupa Ho di inanami. Asa di angka ari na marsogot ale Amang pardenggan basa, tamba ma silas ni roha, tamba haporseaon ni inanami, togu haporseaonna di Ho Tuhan, ala Ho do pangalualuan na sumurung di sude liat portibi on. Suang songon i ma Amang pardenggan basa, tongtong diboan hami di tangiang pangondianannami di bagasan borngin on, i ma Nyonya L. Siburian boru Hutagalung, i ma dalam tahap pemulihan saonari ale Amang, naung selesai operasi jantung manang pasang ring. Saonari inanami pe ale Amang pardenggan basa tongtong dalam tahap pemulihan. Alai na pos do rohanami Tuhan, na di bagasan joroM on saluhutna ale Tuhan manangiangkon mangido tu adopanMu i. Suang songon i nang di sude ruasMu na mengikuti partangiangan wijk on melalui live streaming di bagasna be. Sisada tangiang, sisada pangkirimon hami ale Amang pardenggan basa tu tanganMu na gok pasupasu i. Asa jama ma pamatang ni inanami na tubu on. Asa tung boi nian humipas ibana Tuhan. Boi dope tarbaen nasida di hipas ni pamatang, laho mamuji dohot pasangaphon goarMu na badia i. Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, diboan hami tong di tangiang pangondianannami ale Amang pardenggan basa, i ma di hami saluhutna ruas ni huriaM, sian wijk 1 sahat tu wijk 23 parserahan. Hupasahat hami ma Amang tu tanganMu na badia i, dongani, jala pasupasu hami saluhutna ale Amang pardenggan basa, di parianakhonon, di parkarejoan, suang songon i nang saluhutna tuhe angka na niula ni tangannami, Ho ma tongtong na mamasumasu i saluhutna. Asa tung martambatamba dope Tuhan, di las ni rohanami, laho mamuji pasangaphon goarMu na badia i. Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, suang songon i ma nang di program ni huriaM Tuhan, huriaM na bolon i HKBP, terlebih khusus di HKBP Cijantung on, i ma di program Tahun Kesehatian, manang program Tahun Hasadaan ni Roha. Pos do rohanami ale Amang pardenggan basa, sian hami ruas dohot parhaladoM, sisada pangkilalaan, sisada pangkirimon hami Tuhan, na laho manuntashon angka sangkap ni huriaMi, mambaen tamba las ni rohanami hami saluhutna ale Amang pardenggan basa, sisada roha, sisada pangkirimon hami antong, mangulahon na terbaik na boi baenonnami, manumpahi Tahun Kesehatian i di angka joloan ni ari on. Nunga tung memang mardalan sude angka kegiatan Tuhan, sian kegiatan olahraga, suang songon i nang angka na asing pe Tuhan. Hupangkilalahon hami Tuhan di pandonganionMu tu hami Tuhan, mardalan sude program i dohot denggan. Alai tongtong do hami mangido tu adopanMi ale Amang pardenggan basa, sahat tu ujungna pe di bulan Oktober on. Pos rohanami ale Amang pardenggan basa, dongananMu jala tiroanMu pingkirannami Tuhan. Asa sisada pangkirimon hami, sisada manumpahi hami Tuhan, na laho padengganhon angka aha na di persiapta ni huriaMi. Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Songon i ma nang Tuhan di anakkonnami di na parsikola dope Tuhan, na sian SD sahat tu perguruan tinggi. Tongtong hupasahat hami tu adopanMi ale Amang pardenggan basa, ajari parbisuhi ma ianakkonnami Tuhan di parsiajaranna. Asa tung tarbahen nasida dope tarjalo nasida parsiajaran i, gabe boi mangantusi nasida, gabe mambahen las ni roha nasida, tau hasangapon ma nang di goarMu na badia i. Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, diboan hami tong Tuhan di tanging pangondionnami di bagasan borngin on, i ma di bangso dohot negaranami on. Tangkas Tuhan, nunga hilala hami Tuhan di bagasan tingki on, nunga tung moru be nian di panahit Covid-19 i. Jala nunga tung boi nian hami Tuhan berekonomi, beraktivitas songon na somal di angka parkarejoannami be. Alai na gabe siboanonnami Tuhan, pangidoannami tu adopanMi, i ma di ancaman ni perekonomiannami Tuhan, na olo gabe goyang ala ni angka perekonomian ni dunia, na tung mansai borat naung sae Covid-19 i, jala tung adong dope na berlangsung di negara-negara bagian. Pos do rohanami Amang pardenggan basa di negaranami Indonesia on, Ho do tongtong na manorangi pingkiran ni pejabat na sian tingkat terendah tu tertinggi Tuhan. Asa sisada program nasida, sisada tahi, jala sisangkap mambahen na undenggan nasida Tuhan, laho padingudinguthon negaranami on. Gabe marsada ni roha hami, gabe marlas ni roha hami Tuhan, di angka ulaonnami na marragam i na pinasahatMu dope tu hami saluhutna. Ale Amang pardenggan basa, satongkin nari Tuhan, naeng mulak be ma hami sian bagas nomo on, laho maninggalhon bagas nomo on mandapothon bagasnami ganup. Pos do rohanami ale Amang pardenggan basa, di na mulak hami annon Tuhan, dongani hami Tuhan di pardalanan. Boi hami Tuhan pajumpa dohot keluarganami be di bagasan sonang so hariburibuan. Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, di sude sangkap panghobasionami, di sude angka sangkap panghirimonnami ale Amang pardenggan basa, tung hurajumi hami Tuhan na gok dosa do hami na badia do anggo Ho. Ala ni i asi rohaM, jumolo urasi hami sian dosa pangalaosionnami, asa tung tama dope hami manjalo pasupasu sian Ho. Antong on ma somba dohot eleknami, na hupasahat hami, holan di bagasan goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, mauliate ma di Ho. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 690, ayat 1 dohot satorusna, huhut ma tapapungu peleanta kantong 1A dohot 1B. Tatangiang ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na manlutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma hamu saluhutna. Amen. Di hamu amanami, inanami, ruas ni huria na berkebaktian di jabu manang di dia pe, hami sian parhalado HKBP Cijantung, song leader, parmusik, tim multimedia, dohot ruas huria na ro di bagas joro on mandok tu hita, selamat malam, horas.